mames, ¿sí la planchó? ¡Ayúdala, güey! ¡Se fue! ¡Agárrate fuerte! Pongan, dejen que se vayan sus cosas, ahorita lo recuperamos. ¡El bote! ¡Se va el bote! Vean, aquí estoy al interior de mi negocio. Ya levanté lo que más pude ahorita Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre. Anda, hay una señora aquí abajo de la plataforma